20枚いきましょうか。ではいきますね。また出だしに注意してください。Number 20. Where's the company's research lab? はい。Where's じゃあ where の後ろをいきましょうか。A. Where's the company's research lab? Where's the company、research lab 意味は会社の研究所の研究室は、どこですかで、どこなので場所ですね。場所に関するものを、選択肢から、こう探し出してください。ではいきます。A. A third of the staff members. はい。A third じゃあ a third の後ろ。 B. A. A third of the staff members. はい。A third of staff members. A third of the staff members. これ意味は、スタッフのメンバー、従業員の a third、3分の1ってことです。A third of the staff members。従業員は3分の1。ちょっとこれは where 場所じゃないですね。違うと。じゃあ B いきましょう。B. Close to the city centre. はい。Close to city center ですね。Close to the city center ですね。意味は Close はこれ近いということです。なので、city center というのは、町の中心地の近く。これ場所ですね。じゃあ上に対して場所なので、じゃあこれは20番 B が正解となりますね。OK です。